Oye, despacio, cerebrito. Nadie se ha preocupado tanto por mí. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. ¡Están naciendo en mi pantano! ¡Eres un grandísimo estúpido! Te ofrecí mi amistad y me escupiste en la cara. Ay, ya no hay buenos días, Bart. Solo días. Gente como yo va al cielo. Voy a comerlo, pero me ofende muchísimo. Pero a mí no me lo compró mi papá. Eso es parte de crecer, Timmy. Oye, Parker, estás demente. Ay, ¡Diablos, señorita! No lo sé, tú dime. Yo soy el guerrero dragón. ¡Despierta, ebrio asqueroso! ¡No! Deberías llamarte Bob Elegante. Y yo soy... ¿Me entendiste? ¡Ay, no es cierto! ¡Me entendiste! He estado tan solito. Perfectamente equilibrado, como todo debe estar. ¡Oye, vos! ¡Estás volando! No estoy volando, estoy cayendo con estilo. A eso se le llama estrategia. ¿Qué es lo que estás haciendo? Actúas en forma extraña últimamente. Todas esas palabras mágicas eran falsas. ¡Por un demonio, lo que faltaba! ¡Adoro los finales felices! Eso sí es de gangsters. ¡De gangsters! ¡Demonios, Doc! Wonka dijo, gócenlo. Porque es lo que un hombre hace. Wally es horrible, te quiero. Charlie, vengo inspirado. ¡Eres un juguete! No me parece que este chico sea muy listo. Vaya, no encuentro fallas en su lógica. ¿Lo logré? ¿Lo logró? Lo logró. ¡Lo logró, señor! ¡Lo logré! ¡Lo logró! ¡Lo logré! Algo anda mal. La llevaré a casa con mamá. ¡Me van a matar! ¡Solo me queda hacer una cosa en un momento así! No le mientas a un mentiroso. ¡Hijo Homero va a hacerme millonario! Esos bastardos me mintieron. No lloren por mí, ya estoy muerto. Como si estas cosas pasaran. ¡Corre, perra! ¡Infeliz tragapitos! Eso es racista. Pero tienes razón. Se está volviendo salvaje. Hola, socio. La calenté para ti. Veo que debes pasar mucho tiempo solo. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. ¡Fuimos timados! ¿Eres tonto o algo así? Oye, amigo, ¿vienes de Tontolandia? Oye, princesa, estás haciendo más difícil mi trabajo. ¿Dónde está mi super traje? Esto ya no es divertido, es triste. Qué trucazo, ¿no? Hijo de perra, aún sigues con vida. Haces otro chiste como ese y te vas de aquí. No espero nada y estoy desilusionado. ¡Qué divertido es ese hijo de perra! Es un hechizo simple pero en quebra. Oye, si vas a empezar con tus homosexualidades, no puedes jugar. ¿Por qué no puedo hacer nada bien? ¡Sí! ¡Sí! Tal vez sea un tonto. Pero no tanto, ¿saben?